comme une aumône. Enfant, donne donc ta prière à ton père, à ta mère, au père de ton père. De nos riches à qui Dieu refuse le bonheur, de nos pauvres à la veuve, au crime, au vice immonde. Fais en priant le tour des misères du monde, donne à tous, donne aux morts, enfin donne au Seigneur. Quoi ? Murmure ta voix qui veut parler, non ? Ô Seigneur, votre haut manque-t-il quelque chose? Il est le Saint des Saints. Il est le Roi des Rois. Il se fait des soleils un cortège suprême. Il fait baisser la voix à l'océan lui-même. Il est seul. Il est tout. À jamais. À la fois. Enfin, quand tout le jour vous avez en famille, tes deux frères et toi, jouez sous la charmille. Ce soir, vous êtes là, vos membres sont pliés. Il vous faut un lait pur et quelques noix frugales. Et, pesant au retour vos têtes inégales, votre mère à genoux lave vos faibles pieds. Eh bien, il y a quelqu'un dans ce monde où nous sommes. Tout le jour aussi marche parmi les hommes, servant et consolant, à toute heure, en tout lieu, mon pasteur qui suit sa brebis égarée, un pèlerin qui va de contrée en contrée. Ce passant, ce pasteur, ce pèlerin, c'est Dieu. Le soir, il est bien là. Il faut, pour qu'il sourie, une âme qui le serve, un enfant qui le prie, un peu d'amour. Oh, toi, qui ne sais pas tromper, porte-lui ton cœur plein d'innocence et d'extase, tremblant et l'œil baissé, comme un précieux vase, dont on craint de laisser une goutte échapper. Porte-lui ta prière, et quand, et quelques flammes, qui d'une chaleur douce emplira ta jeune âme, tu verras qu'il est proche. Alors, ô mon bonheur, ô mon enfant, sans craindre affront ni raillerie, verse, autrefois Marthe, sœur de Marie, verse tout ton parfum sur les pieds du Seigneur.